Pemerintah Indonesia menegaskan komitmennya mempercepat usaha mencapai keterjaminan beras negara dan menghentikan sebarang aktiviti import yang melanggar dasar kerajaan. Ini laporan kementerian, bukan kami sengaja ada-ada. Jadi harap faham. Cuma rakyat kerajaan Malaysia ini nak bantu Indonesia memperkukuhkan ekonomi dengan membeli beras mereka mengurangi daripada negara lain. Jadi dalam masa sama membantu. Duit kamu murah! Duit kamu murah! Tahu tak? Tarik balik! Memang kuat aja ni! Balik! Media Malaysia heboh soroti ketegasan Indonesia. Pemerintah Indonesia kembali menegaskan komitmennya untuk mencapai swasembada pangan dan menghentikan segala aktivitas impor beras yang melanggar aturan. Menteri Pertanian Amran Sulaiman, merujuk pada arahan Presiden Prabowo Subianto, menekankan bahwa impor tidak diperlukan karena pasokan nasional sangat mencukupi. Hal ini disampaikan menyusul penemuan 250 ton beras ilegal yang masuk melalui Sabang. Berdasarkan data statistik, produksi beras tahun 2025 diproyeksikan mencapai 34,77 juta ton, sehingga Indonesia tidak memiliki alasan untuk mengimpor. Ketegasan Indonesia menutup keran impor ini turut berdampak pada pasar global, menyebabkan harga beras dari Vietnam dan Thailand turun karena Indonesia menolak masuknya beras asing. Pemerintah Indonesia menegaskan komitmennya mempercepat usaha mencapai keterjaminan beras negara dan menghentikan sebarang aktiviti import yang melanggar dasar kerajaan. Menteri Pertanian Andi Amran Sulaiman berkata demikian pada Isnin susulan penemuan 250 tan beras yang memasuki Sabang Aceh secara haram. Katanya Presiden Prabowo Subianto menegaskan import adalah dilarang kerana Indonesia mempunyai bekalan yang mencukupi. Ujar Andi, pemerintah akan menghalang sebarang cubaan membawa masuk beras, khususnya melalui saluran tidak sah. Tegas beliau, Indonesia tidak mempunyai alasan untuk mengimport beras sambil merujuk kepada stok nasional yang kukuh dan unjuran pengeluaran 2025 sebanyak 34.77 juta tan berdasarkan data statistik Indonesia. Dakwa beliau, larangan import itu menyumbang kepada penurunan harga beras global dan menyatakan beras dari Vietnam dan Thailand menjadi lebih murah kerana langkah yang diambil Indonesia. Sudah tahu bahawa kita banyak beras, kenapa mengambil beras dari negara lain? Ini merah putihnya dipertanyakan. Kami terima laporan tadi sekitar jam 2 bahwasanya ada beras masuk di Sabang itu 250 ton tanpa persetujuan pusat. Langsung kami telepon Kapolda, kemudian Kabar Eskrim, Pak Pangdam. Hari ini kami sampaikan bahwa itu kita segel dan ditelusuri siapa pelaku-pelakunya. Kenapa kami langsung umumkan supaya jangan ada yang melakukan hal serupa. Bapak Presiden sudah menyampaikan bahwa tidak boleh impor karena stok kita banyak. Seluruh warga negara Indonesia harus patuh pada perintah Bapak Presiden. Ini nasionalismenya di mana? Guys, ngeri banget nih guys, dunia terguncang gara-gara Indonesia melakukan satu hal yang luar biasa ini. Dan bukan main-main loh, negara yang sampai ketakutan itu banyak banget. Ada Thailand, Vietnam, India, dan Pakistan. Gila, ini negara-negara yang punya nuklir ini sekarang lagi ketakutan guys, gara-gara Indonesia stop impor beras. Menteri Koordinator Bidang Pangan Zulkifli Hasan menyebut Indonesia tidak akan mengimpor beras konsumsi tahun ini. Saya mendapat paparan yang sangat menggembirakan. Produksi pangan kita yang ada di gudang kita mendekati 2 juta ton. Loh kok bisa ya? Apalagi gue makin kaget lagi ketika gue dapat kiriman video dari seminarnya Menteri Pertanian favorit kita, Amran Sulaiman. Dan di sana dia buka nih pembicaraan rahasia dengan Presiden Prabowo. Lu penasaran gak sih apa sih videonya si Amran itu? Makanya lu jangan skip video ini. Let's check this out. Negara saja pragmatis. Tidak ada ingin negara tetangga dan seluruh dunia Indonesia swasembada. Kenapa? Ini adalah pasarnya. Pragmatis kan? Benar nggak? Sekarang tidak impor. Tuh Indonesia mengubah peta pangan dunia. Tuh harga turun dari $650 per ton turun serendah-rendahnya. Titik nadi terendah. 300. Ini harga beras dunia turun. Tidak bahagia kan? Thailand tidak bahagia, Vietnam tidak bahagia, Kamboja tidak bahagia, Pakistan tidak bahagia, India tidak bahagia. Kenapa? Indonesia menyetop impor mendadak. Dan
Presiden kita bangga, aku dampingi beliau. Kamboja ketemu, kemudian Thailand, Vietnam, bisa nggak? Dikit saja. Dia minta, aku dengar langsung 250.000 ton. Aku ditanya Bapak Presiden, Pak Mentan, kasihan tuh, dia mau minta-minta. Setelah bergeser Pak Presiden izin, 1 liter pun itu kehormatan bangsa. 1 liter saja masuk, itu terganggu secara politik di Indonesia. Aku bukan orang politik. Langsung. Dia bilang, kalau begitu, kamu jangan hadir ya. Kalau protokol, oh iya siap Pak, aku menghindar. Sekarang tidak impor. Satu-satu kita selesaikan. Menteri Pertanian Andi Amran Sulaiman menolak permintaan pemerintah Malaysia untuk mengimpor beras. Baru sekejap tadi, saya lihat satu konten lah daripada akaun Satu Indonesia. Mahub ke apa kau? Mengatakan Menteri Pertanian mereka, Amran, telah menghentikan ekspor beras ke Malaysia. Tak tahulah ke negara lain dia ada ekspor kita tak tahulah. Tapi ke Malaysia dia stop atas alasan untuk mempercukupi bekalan beras di negara mereka. Sebab apa? Negara mereka beras mahal. Jadi kesian penduduk-penduduk bawah ni terpaksa membeli beras yang mahal. Itu satu tindakan yang terpuji lah. Saya memang sokong kalau yang itu. Tapi apa yang saya tak roma, ni saya nak bagi tahu ni. Cuba kita dengar video tu sampai habis. Baru kita faham. Konten tu dibuat ke orang lain pula. Mengatakan penduduk Malaysia ni berbaris berjam-jam nak dapatkan bekalan beras. Satu. Yang kedua, mall-mall semua kosong. Kosong, tak ada boreh. Agak boreh kosong. Akibat daripada itu sebab dia kata Malaysia beria minta Indonesia ni buat penghantar beras ke Malaysia untuk Malaysia Bali. Dia kata rupanya maju-maju Malaysia ni parut dia mengharapkan Indonesia. Ini saya nak bagi tahulah. Pada yang buat konten tu, kalau kita nak buat konten, nak buat berita, nak buat fakta, biar betul, baru kita faham. Baru orang mendengar ni tahu. Saya nak bagi tahulah. Malaysia import boreh bukan hanya di Indonesia. Cuba tengok laporan atas ni. Pada sampai September 2024, ini laporan kementerian ni. Kan? Kita dah import 1,358,718 tan boreh daripada beberapa negara termasuk Thailand, Vietnam, Pakistan, Kemboja, India, Taiwan, Korea Selatan, Jepun, Myanmar dan Sepanyol selain daripada Indonesia. Sepanyol pun ada boreh tak? Kan? Tu sebab kita bercakap dengan fakta. Yang kedua pula, saya nak bagi tahu fakta je, tengok bawah pula. Kan? Daripada jumlah itu kita tengok negara mana paling banyak ekspor boreh ke Malaysia. Vietnam. Lepas tu baru Pakistan, baru Thailand, baru India, Kemboja, Myanmar, Korea bawah 1,000 tan. Kan? Taiwan semua ni. Indonesia baru 13 tan. Itu yang dia wawarkan mana tu. Kan? Tu sebab Malaysia ni, rakyat Malaysia bercakap atas fakta. Bukan bercakap sekadar omong kosong. Ini laporan yang kita terima daripada berita harian online ni. Sebab apa? Ini laporan kementerian. Bukan kami sengaja ada-ada. Jadi harap faham. Cuma rakyat Malaysia ni nak bantu Indonesia memperkukuhkan ekonomi dengan membeli beras mereka, mengurangi daripada negara lain. Jadi dalam masa sama membantu Nusa ASEAN ini balik. Membantu jiran. Itu sebab Malaysia minta. Bukan sengaja minta. Bukan kami lapar, tak. Kami beras cukup. Itu jumlah itu 60% daripada bekalan itu 100% bekalan beras tempatan, 60% adalah daripada petani Malaysia. Ini kami import ni cuma 40%. Jadi di mana kami lapar? Peristiwa-peristiwa itu maka presidennya pada satu ketika mengarahkan Menteri Pertanian untuk membuat transformasi pertanian. Dan mereka telah mentransform seluruh daripada atas sampai bawah di pertanian. Dan hari ini Indonesia, dia telah berjaya mengeluarkan hasil pertanian untuk kegunaan negara dia tanpa perlu mengimport sebanyak 9 jenis. Pada pagi ini saya amat berasa bertuah dan berterima kasih kerana Pak Menteri Pertanian Republik Indonesia sedia menerima kunjungan daripada Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan Malaysia. Kami telah berbincang perkara-perkara utama, terutama sekali saya mengucap tahniah dan kekaguman perubahan khasnya teknologi pertanian di Indonesia ini.
terutama penghasilan padi yang berlipat ganda kenaikan hasilnya per hektar dan sehingga penduduk yang begitu ramai Indonesia berjaya mencukupkan makanan utamanya beras kepada rakyat dan juga insyaAllah sampai ke peringkat mampu ekspor. Oleh itu kita akan berusaha supaya berlaku pertukaran teknologi ataupun bimbingan bersama supaya kita juga akan berusaha untuk mendapat segala bentuk teknologi baru hal pertanian khasnya padi, ikan, grain corn dan berbagai lagi antara dua negara jiran yang paling akrab yaitu Malaysia dan Indonesia. Ini membuktikan bahwa Indonesia semakin hebat mengelola beras yang sangat banyak dan menciptakan beberapa inovasi, serta membuat negara tetangga mendekati Indonesia untuk belajar dan impor dari Indonesia ketimbang negara lain.